La lección de la anciana señora. En las profundidades serenas de los Pirineos, donde los valles se acunan como niños exhaustos en el regazo de montañas eternas, y los arroyos cristalinos entonan nanas perpetuas con sus murmullos de agua pura sobre guijarros pulidos por el tiempo, habitaba Pilar, una viuda de 70 años cuya presencia parecía entretejida con el paisaje mismo. Su cabello, gris plateado como el humo que asciende de una hoguera apagada al alba, caía en ondas suaves sobre hombros que habían cargado el peso de décadas de amor y pérdida. Sus manos, mapas vivos de venas azules prominentes y arrugas profundas como surcos tallados por ríos invisibles de lágrimas, aún conservaban una delicadeza que hablaba de caricias dadas y recibidas. Sus ojos, dos lagunas profundas de miel oscurecida por el velo del tiempo, reflejaban no solo el paisaje circundante, sino el eco de almas que habían partido, dejando huellas indelebles en su alma. Pilar caminaba con un paso medido, deliberado, como si cada zancada fuera un verso en un poema inacabado, un tributo a los que ya no andaban a su lado. El pueblo de Valle de las Aguas Dormidas era un rincón suspendido en el abrazo del tiempo, un lugar donde las casas de madera ennegrecida por la intemperie se agrupaban como viejos amigos en torno a una plaza empedrada, con un puente de piedra arcuado que crujía bajo el peso de los recuerdos como un abuelo contando anécdotas. El arroyo, ese hilo plateado de vida que serpenteaba entre las colinas, era el pulso del valle. Sus aguas claras, frías como el beso de la mañana, reflejaban las nubes errantes y los sueños de quienes se inclinaban sobre ellas. En primavera, las flores silvestres brotaban como promesas renovadas a lo largo de sus orillas, pintando el paisaje con toques de violeta y amarillo que evocaban la juventud perdida. En invierno, cuando la nieve cubría el valle como un manto de silencio, el arroyo seguía cantando bajo el hielo, un recordatorio de que la vida persiste incluso en la quietud más profunda. Pilar había nacido en este valle, en una casa humilde, donde el aroma a pan horneado se mezclaba con el humo de la leña de encina. Su juventud fue un tapiz de colores vibrantes, bailes en las fiestas del pueblo, bajo cielos estrellados que parpadeaban como ojos cómplices, risas compartidas con amigas mientras lavaban ropa en el arroyo, y el primer amor que floreció como una rosa silvestre junto al puente. Thomas, su marido, era el cartero del pueblo, un hombre de estatura media pero presencia imponente, con una barba que siempre olía a tabaco dulce y ojos que brillaban como el reflejo del sol en el agua quieta. Su risa era ronca, como el graznido de un cuervo juguetón, y sus manos callosas de tanto manejar sacos de cuero gastados eran suaves cuando la tomaban en las noches de luna llena. «Pilar, mi río», le decía, besando su frente con labios que sabían a aventura, «tú eres el flujo que lleva mi vida». Juntos construyeron su hogar al borde del bosque, una casita de piedra con un patio, donde el sol jugaba al escondite con las sombras de un roble centenario. El roble era el guardián silencioso del pueblo, su tronco ancho como el abrazo de un padre protector, sus ramas extendidas como brazos que habían acunado generaciones. Pilar y Tomás plantaron flores a su alrededor, rosas rojas por el amor apasionado, lavandas azules por la calma de las noches compartidas y manzanillas blancas por los sueños que tejían juntos. Su hija Elena llegó como un regalo del cielo en una primavera de flores exuberantes, con ojos que capturaban el azul del arroyo y una risa que hacía danzar las hojas del roble. «Nuestra estrellita», la llamaba Tomás, levantándola hacia las ramas para que tocara las hojas, como si el árbol mismo bendijera su llegada. La felicidad era un río constante en aquellos días, mañanas de pan fresco horneado por Pilar, con el aroma invadiendo la casa como una bendición. Tardes en que Tomás regresaba del correo con cartas que leía en voz alta, su voz ronca convirtiendo noticias lejanas en cuentos encantados. Noches en que Elena dormía entre ellos, su respiración suave como el murmullo del arroyo. Pilar enseñaba en la escuela del pueblo, moldeando mentes jóvenes con cuentos de hadas y lecciones de vida, mientras Tomás entregaba no solo misivas, sino pedazos de esperanza. Una carta de amor para la maestra soltera, un telegrama de nacimiento para el herrero, un aviso de duelo que suavizaba con palabras de consuelo. «La vida es un correo, Pilar»,
le decía besando su mano. Entregamos lo que el corazón dicta. Pero los ríos cambian de curso, y el de Pilar viró hacia la oscuridad en un otoño cruel de 1975. Elena, entonces de 18 años, llena de sueños de estudiar en la ciudad grande, salió una tarde al arroyo a lavar ropa, como tantas veces antes. El agua, hinchada por lluvias torrenciales, traicionó su paso. Un resbalón en las piedras lisas, un grito ahogado en la corriente, y Elena se fue con el río, su cuerpo encontrado 3 días después, enredado en raíces como un abrazo final del bosque. Pilar lo sintió antes de saberlo, un vacío en el pecho, como si el arroyo hubiera arrastrado parte de su alma. Tomás la sostuvo esa noche, sus brazos fuertes como el roble, pero sus ojos, esos ojos que brillaban, se nublaron para siempre. Nuestra estrellita se fue a bailar con las nubes, murmuró, pero su voz era un eco roto. La pérdida los unió en un duelo compartido, pero el tiempo, ese ladrón sigiloso, cobró otro peaje. 5 años después, en una mañana de niebla espesa que envolvía el valle como un velo de luto, Tomás se fue. Su corazón, ese músculo fiel que había latido al ritmo del correo durante décadas, decidió descansar. Lo encontraron en el puente de piedra, el saco a medio abrir, una carta sin terminar en la mano. Una para Elena, como siempre, fechada el día anterior. Mi Pilar, mi río eterno, garabateaba con letra temblorosa. Si me voy antes, recuerda que el nido no está vacío. Llénalo de nuevas alas. Pilar enterró esa carta con él bajo el roble, donde las raíces lo abrazarían para siempre, y el valle entero lloró con ella, las aguas del arroyo pareciendo más saladas ese día. Desde entonces, Pilar vivió en un silencio que pesaba como niebla matutina. El pueblo la veía pasar con pasos arrastrados, el delantal floreado manchado de harina, como un lienzo de lágrimas secas, y sus ojos bajos, evitando el puente que le recordaba a Tomás y el arroyo que le robó a Elena. La casita, antes llena de risas y aromas, se convirtió en un santuario de ausencia. La cama matrimonial intacta, la cuna de Elena guardada en el ático como un secreto polvoriento, y la caja de cedro, el saco de Tomás reconvertido en cofre, reposando en el alféizar de la ventana, un nido para cartas que nunca volarían. Pilar escribía cada noche, cuando el arroyo susurraba nanas y las estrellas parpadeaban como ojos de Elena desde el cielo infinito. A Tomás: hoy el pan salió quemado, amor, como tus bromas cuando fingías cocinar. El puente cruje sin ti, y el viento lleva tu risa al bosque. Pero mi corazón lo oye como un eco lejano que me duele y me consuela. A sus padres muertos en la posguerra de hambre y silencios. El valle florece, pero echo de menos vuestras manos en la huerta, plantando semillas que crecían contra el viento. Y a Elena, las más dolorosas, garabateadas con lágrimas que emborronaban la tinta. Mi niña de ojos de río, ¿sigues cantando con los peces en las profundidades? Mamá te echa de menos cada amanecer, cuando el sol sale sin tu risa para calentarlo. Sellaba cada una con cera de abeja que goteaba como lágrimas doradas, caliente al principio, pero enfriándose en patrones que parecían mapas de caminos no tomados. Las guardaba en la caja, un nido de promesas mudas que crecía con cada luna nueva. El pájaro carpintero del roble, un ave de pico afilado como una aguja de tejer y plumaje negro como la noche estrellada, era su único testigo. Llegaba al atardecer, posándose en el alféizar, y picoteaba el cristal con un ritmo constante, como si tallara un mensaje en la madera del mundo, respondiendo a sus sollozos con un tamborileo que parecía decir: escucha, Pilar el valle no olvida. Una mañana de otoño, cuando las hojas caían como confeti melancólico sobre el patio empedrado, y el aire olía a manzanas maduras del huerto vecino y humo de leña húmeda, el pájaro dejó de taladrar el tronco del roble. Pilar, removiendo una olla de sopa de calabaza en la cocina, un ritual que Tomás adoraba, con su aroma a hogar y recuerdos cálidos, que ahora parecía un fantasma en el vapor ascendente, oyó el silencio repentino, un vacío que dolía como una nota ausente en una canción familiar. Salió al patio, el delantal manchado de harina como un lienzo de lágrimas secas, y vio al ave posada en la rama baja del roble.
observándola con ojos negros como pozos de sabiduría antigua, profundos y pacientes, como el arroyo mismo. No picoteaba. En cambio, voló al alféizar de la ventana, donde la caja de cedro reposaba como un cofre de secretos guardados bajo llave invisible. Con su pico fuerte, afilado como el destino, el pájaro picoteó la tapa de la caja hasta que cedió con un chasquido suave, como un suspiro largo retenido durante años, liberando un aroma a cera antigua y tinta desvaída que llenó el patio como un perfume de memorias revividas. Pilar se acercó, el corazón latiendo con un ritmo nuevo, entrecortado como el vuelo del ave, un pulso de esperanza mezclada con el miedo de lo desconocido. De entre las cartas, envueltas en su aroma a tiempo detenido, cayó una que no reconoció. El papel amarillento como hojas de otoño secas, la letra temblorosa pero familiar, como el trazo de una mano que había escrito miles de direcciones con amor. Fechada el día antes de la muerte de Tomás, comenzaba con una mancha de tinta que parecía una lágrima seca, un punto de dolor congelado en el tiempo. Mi Pilar, mi río eterno. Pilar tomó la carta con manos que temblaban como hojas en una brisa otoñal, el papel crujiendo bajo sus dedos como un secreto largo guardado. Si lees esto, continuaba la letra de Tomás, con curvas que evocaban su risa ronca y sus ojos que brillaban como el reflejo del sol en el arroyo quieto, es que me he ido antes de lo planeado, como un cartero que entrega su última misiva antes de la hora. No llores por mí, amor mío. He volado con los pájaros que tanto amabas, esos que tallan nidos en los sueños y picotean las estrellas para hacerlas brillar. Te dejo esta última carta, no para atarte al pasado como una cadena de hierro frío, sino para liberarte como un pájaro que abre sus alas al viento de la mañana. Vive, mi Pilar, con el fuego que te di en nuestras noches de estrellas fugaces y besos robados bajo el roble. Deja que el viento la lleve, como el arroyo lleva las hojas al mar infinito, donde los sueños se encuentran y bailan en olas eternas. Besa a Elena por mí. Ella nos espera en las nubes, con su risa que hace danzar los peces en las profundidades y las mariposas en el cielo. Y recuerda, el nido no está vacío si lo llenas de nuevas canciones, de risas que nacen del duelo como flores de la tierra árida. Tuyo eterno, Tomás. Pilar sollozó, un sonido gutural que brotó de lo más profundo de su pecho como un río desbordado después de años de sequía contenida, un torrente de emociones que había represado para no ahogarse en ellas. El papel se empapó en sus manos, las letras borrándose ligeramente, como recuerdos que se diluyen en el tiempo, pero se graban en el alma con tinta indeleble. Cayó de rodillas en el patio, el suelo frío mordiendo sus rodillas a través del delantal, las piedrecitas empedradas pinchando como recuerdos afilados. El pájaro carpintero descendió entonces, posándose en su hombro con alas que rozaban su mejilla como un beso etéreo, un toque de plumas suaves que olían a bosque antiguo y a promesas renovadas. «Llévala tú», le susurró Pilar al ave, con voz quebrada pero resuelta, como un arroyo que encuentra su cauce tras una tormenta. Ató la carta a su pata con un hilo rojo que sacó de su delantal. El mismo hilo que Tomás usaba para atar paquetes de amor en sus rondas diarias, rojo como la pasión que nunca se apagó. El ave no voló hacia el cielo, como en los cuentos que Elena adoraba contar antes de dormir, con princesas y dragones que se resolvían en besos. En cambio, descendió hacia el arroyo que bordeaba el jardín, un hilo plateado de agua que serpenteaba entre guijarros redondeados como perlas de río y flores silvestres que aún resistían el otoño con pétalos valientes. Pilar lo siguió, el corazón latiendo con un ritmo nuevo, entrecortado como el vuelo del pájaro, un pulso de esperanza, mezclada con el miedo de lo desconocido que se arremolinaba en su pecho como nubes antes de la lluvia. Caminó junto al cauce, las botas hundiendo en la orilla fangosa con un chapoteo suave que parecía un llanto contenido, el frío del agua salpicando sus tobillos como lágrimas frescas que refrescaban la piel ardiente de su duelo. El arroyo cantaba su nana eterna, un murmullo de agua sobre piedras que parecía repetir las palabras de Tomás. Vive, mi amor, vive. El pájaro dejó caer la carta en una poza tranquila
donde las hojas de otoño flotaban como barcas de papel en un mar en miniatura, danzando en remolinos suaves que evocaban la vida cíclica, nacer, fluir, partir. El agua la arrastró suavemente, como un mensaje en una botella lanzada al océano infinito de lo desconocido. Las palabras de Tomás ondulando en la superficie antes de sumergirse en las profundidades transparentes. Pilar caminó junto al cauce durante horas, o quizás minutos. El tiempo se diluía como la tinta en el agua, sus pasos acompasados al ritmo del arroyo. Recuerdos fluyendo como tributarios. La boda con Tomás bajo un cielo de estrellas que parpadeaban como ojos cómplices. Elena naciendo en una noche de tormenta, con un llanto que parecía una canción de bienvenida. Las tardes en que los tres bailaban en el patio, al son de una guitarra que Tomás tocaba con dedos torpes, pero llenos de amor. Al atardecer, cuando el sol se hundía detrás de las montañas, como una moneda de oro en un bolsillo de nubes, teñidas de rosa y púrpura, Pilar encontró la carta en una charca más abajo, no empapada ni arrugada como debería estar tras el viaje acuático, sino seca, como si el arroyo la hubiera besado con gentileza reverente, preservándola como un tesoro sagrado. A su lado, brotaba una flor de loto, imposible en aquellas aguas frías de los Pirineos, donde las flores silvestres eran margaritas y lavandas, no lotos de lagos exóticos, sus pétalos blancos desplegándose como alas de un ángel dormido, con un centro dorado que brillaba como el colgante que Tomás le regaló en su boda. Un pequeño sol de plata que aún colgaba de su cuello como un amuleto contra la oscuridad. Pilar la recogió, el pétalo suave contra su piel áspera y arrugada, un tacto que evocaba la mejilla de Elena en sus días de bebé. Y en ese instante sintió un calor en el pecho, no el fuego abrasador del duelo que quema y destruye, ya no el de una chispa reavivada, un brasero que calienta sin consumir. El pájaro carpintero regresó entonces, picoteando ramitas y plumas que dejó a sus pies con una precisión deliberada, como si construyera no un nido para huevos frágiles, sino un altar para recuerdos renovados. Pilar miró al ave, sus ojos negros como pozos de sabiduría ancestral, y entendió. Tomás no había dejado solo una carta, había dejado un mensajero, un puente entre el mundo de los vivos y el de los que velan desde las sombras suaves del más allá. «Gracias», murmuró al pájaro, su voz un susurro que se unió al del arroyo, un dueto de gratitud y liberación. Desde ese día, Pilar dejó de escribir a los muertos con la tinta de la melancolía. La caja de cedro se quedó abierta en el alféizar de la ventana, un portal para el viento que entraba y salía como un mensajero fiel, llevando aromas de lavanda y romero que perfumaban la casita con promesas de renovación. En cambio, caminaba al arroyo cada mañana, al alba cuando el valle aún dormía bajo un manto de rocío plateado que brillaba como diamantes diminutos, y soltaba pétalos de flores silvestres al agua. Rosas rojas por el amor apasionado de Tomás, margaritas blancas por la inocencia de Elena, lavandas azules por la calma que ahora inundaba su alma. Las flores flotaban como cartas vivas, danzando en la corriente que las llevaba al mar, donde los sueños se encuentran y se entretejen en olas eternas. El pájaro carpintero se convirtió en su compañero constante. Volaba a su lado durante los paseos, picoteando el suelo para desenterrar semillas que Pilar plantaba en el patio, transformando el espacio en un jardín de memorias florecientes. Los vecinos, que antes la veían pasar con pasos arrastrados y ojos bajos, evitando su mirada por miedo a contagiarse de su duelo, ahora la saludaban con sonrisas curiosas y abiertas. «Pilar, ¿qué secreto te ha devuelto la luz a los ojos?». Ella respondía con una risa suave, como el roce de las alas del ave contra el viento. El secreto de las cartas que vuelan, no las que se guardan en cajas cerradas. El amor no se encierra, se deja fluir, como el arroyo que nos lleva al mar. El pueblo poco a poco se unió a su ritual transformador. La maestra, viuda joven como Pilar lo fue una vez, trajo una carta para su marido perdido en un accidente de montaña, atándola a una hoja de roble que soltó al agua con manos temblorosas. El herrero, con manos ennegrecidas por el yunque y el corazón pesado por un hermano emigrado al otro lado del océano, escribió una misiva de reconciliación y la confió al arroyo con un suspiro
que parecía liberar un peso de décadas. Juntos, al atardecer, cuando el sol se hundía en un abrazo de naranjas y púrpuras, se reunían en la orilla del arroyo, soltando pétalos y hojas como cartas vivas, mientras el carpintero picoteaba ramitas para un nido colectivo en el roble. Las historias fluían como el cauce, de amores robados por la guerra que habían marcado generaciones, de hijos que partían en busca de fortunas lejanas y no volvían, de sueños que se quedaban en el aire como humo de hoguera extinguida. Pilar escuchaba, su voz guiando como el hilo de una costura invisible. El duelo no es una cadena que nos ata al fondo del arroyo, es un río que lleva lo viejo al mar, para que nazca lo nuevo en las olas que regresan. Una noche de verano, cuando las estrellas parpadeaban como ojos cariñosos sobre el valle y el arroyo susurraba nanas de agua y estrellas caídas con un murmullo que parecía un coro de almas en paz, Pilar soñó con Tomás y Elena. No era un sueño de duelo, con sombras que arrastraban el corazón al abismo, sino de baile luminoso. Tomás, con su saco de cartero al hombro, entregaba cartas de luz a las nubes que flotaban como globos de helio en una fiesta eterna. Elena, con su risa que hacía danzar los peces en el arroyo y las mariposas en el cielo, tejía coronas de pétalos para todos los que habían partido, sus manos pequeñas moviéndose con la gracia de una bailarina. «Has soltado nuestra carta, mi Pilar», dijo Tomás, su voz ronca como el graznido de un cuervo juguetón, pero ahora teñida de una paz que calentaba como el sol de mediodía. «Ahora vive la tuya, amor mío, con el fuego que te di y la luz que Elena dejó». Despertó con el amanecer, el pájaro carpintero posado en su ventana como un mensajero fiel, y por primera vez en años, el nido en el roble estaba completo. Un hogar de ramitas entrelazadas con plumas de colores que el viento había traído de tierras lejanas, con un huevo moteado que prometía vida nueva, un ciclo renovado. Pilar caminó al arroyo esa mañana, pétalos en la mano como confeti de esperanza, y los soltó al agua con una sonrisa que llegaba a sus ojos, iluminándolos como lagunas al sol. El pueblo la vio pasar no como la viuda gris de antaño, sino como la tejedora de esperanzas, la que había encontrado su vuelo en las alas de un pájaro y las palabras de un hombre que nunca dejó de escribir desde el otro lado. Y en las noches tranquilas, cuando las estrellas guiñaban con complicidad y el arroyo cantaba su nana eterna, Pilar soñaba no con ausencias que dolían como heridas abiertas, sino con llegadas que calentaban como abrazos, cartas que volaban libres sobre el valle, nidos que crecían en ramas fuertes, y un amor que, como el río, fluía sin fin, llevando el pasado al mar de los sueños cumplidos, donde Tomás y Elena esperaban, no con tristeza, sino con risas que ecoaban en cada ola que rompía en la orilla invisible del más allá. Fin.